Hei rahvast, tere tulemas punkti teie videosse. See kord ma näitan teile, kuidas aktiveerida oma Xboxi koode, mille olete näiteks punkti teie eest ostnud. Igates asi on väga lihtne. Lähete sellisele lehele nagu redeem.microsoft.com. Sealt leiate sellise toreda vaatepildi, ehk siis lunastage oma kood või kinkekaart. Siia sisestatame CD key, mille te olete siis kätte saanud. Edasi ja kohe sealt näeme, mida siis meil pakutakse, ehk siis $5 eest. Microsofti kinkekaart vajutate kinnita ja see summa lisatud teie kontole.